Minister, ultimo pregunta. Tocante di recorte di 5.5%, no? Hulanda no ta contento cu e decision di minister. Minister ta keda cu mesun pensamento cu recorte of ta trek terug e decision? No, na momento cu nos a tuma un decision, nos a tuma un decision pa duna back e recorte, nos a evalua esaki hopi bon, nos a pensa esaki hopi bon, nos a busca conseho tambe di AZV pa presenta diferente scenario, ora bo duna back e recorte aki, stop recorte, kico esaki ta significa pa AZV mes, unda otro nan lo por haya e placa aki, y no ta di un dia pa otro nos a tuma decision, sino nos a reuni cu CFT na comienso di aña y nos a informa na januari caba cu nos tin tur intencion pa stop recorte. Na momento ey nos no a pone un fecha ki dia nos ta bay stop e recorte, mas nos a informa si cu nos ta bay stop e recorte, y prome cu nos stop e recorte nos a manda un carta tambe oficial, prome cu nos haci e anuncio oficial, comparti esaki cu e dunador di cuido y tambe comunidad di Aruba. Nos a manda un carta y den e carta nos a splica nan e motivacion pakico nos ta stop e recorte y duna e dunador di cuido back e 5.5%. Mi ta kere ta mas cu na su lugar pa nan tambe haya esaki back. Nan ta solidario pa mas cu 2 aña y mei. Gobierno mes a duna e empleadonan publico e recorte na januari caba y nos a duna back te algun siman pasa, cu nos kier a gradici pa e solidarismo, gradici pa e cooperacion, y no ta un decision cu nos ta bay trek terug, un decision cu nos a tuma y nos ta para pa e decision, paso na final di dia e fondo di AZV nos mester garantisa cu e ta keda uno sostenibel, cu e ta keda uno pagabel, y na momento nan aki, danki na crecemento di turismo, danki na crecemento economico, danki na crecemento di entrada nan, di prima nan di AZV y tambe BAZV, nos tin un surplus di AZV cu nos tin nos entrada nan ta cubri nos gasto. Na final di dia ta esey nos tin cu wak na cada momento, si nos entrada nan por cubri tur gasto nan cu nos tin, y esey ta e caso na momento aki. Nos ta spera cu e decision cu nos a tuma tambe lo garantisa cu awo y tambe futuro nos por keda maneha nos gasto nan na miho forma, pa asina AZV keda manehabel y pagabel, pa na final di dia seguro medico general cu nos tin na Aruba ta algo unico, ta casi ningun pais na mundo por ofrece su asegurado un pakete asina amplio, y nos tur na Aruba ta contento y sigur orguyoso cu nos tin un seguro medico general manera di cu nos no ta bay trek terug e decision y nos ta mantene nos mes na e decision cu nos a tuma di duna back e 5.5%, cu sigur na final di dia nos lo wak e wordo refleha back den e cuido medico y servicio cu dunador di cuido ta brinda na nos asegurado.